Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 10 tarík, 9 mac, 2024. Mor báiyain, yiántu kessú hóbor loiyaré de asé, mui onorár muúntu házir óiyum. Yiánor mazé ekkán niusor riport mutabek zana giyé de 500 foijjonto de asé manúic wapes goijjé hén hoiyaré leikké. Ziín de asé manúic wapes goijjé híin, ziín de asé Mog bagi loiyaré adde militeri loiyaré larái ónor zoriya, laráir zoriya de asé beci añárar Rohingya musolman ókkol de asé gór sára, tor sára, héndilla hána fina háito no faiyaré beca beci hostot fori giyé goi. Ar kessú manúic de asé héndilla mori giyé goi, héndilla egana gucthíre de asé kiyé bái loi no far, kiyé de asé maa loi no far, kiyé baf loi no far. Hén thaimor mazé de asé Bangladecór hékule aiyaré forane basibólla buli de asé sáhara loi giyé de héndilla kessú manúic ókkolore de asé 500 foijjonto wapes diyé hén hoiyaré leikké. Tóile Arakan elakar de asé Mongdu thaunor de asé héndilla ei foila de asé ekbar de asé kessú manúic de asé 300 foijjonto wapes goijjé. Hé hon manúic hén hoilé Mongdu thaunor de asé héndilla Rohingya ókkol de asé 500ttú aró beci de asé héndilla Rohingya ókkol gór sára tor sára óiye de asé héndilla ekula Bangladecór ekula aigiyé goi de héndilla manúic híinore wapes goijjé de hén hoódde riya. Tóile Septemboror de asé 7 tarík ratiya de asé Bangladecór torfóttun de asé héndilla dóriyaré raikkíl de héndilla de asé kessú manúic ókkol 300 foijjonto wapes de félaiyé. Tar baade de asé aró héndilla de asé Bangladecór mazé goillé de manúic ókkol de asé héndilla aró 200 de asé héndilla ki gorí diyé, wapes de félaiyé hén hoiyaré de asé nius mutabek leikké. Tóile de asé manúic ókkol híin ek paáthor mazé de asé 300 de félaiyé, arek paáthor mazé de asé 200 de félaiyé, de híin wapes manúic ókkol de félaiyé híin de asé híin honó Bormaye honó paáthot de asé kobul gorí loiyé de héndilla manúic noó, ítara de asé push back goijjé de, wapes goijjé de. Tóile de asé híin manúic ókkol wapes de félaiyé de híinor ziín egana gucthí ókkol eçé de asé kempot asé, ítarar torfóttun de asé ítarar honó hóbor hóbori no far, ítarare de asé ekkán geramor mazé de asé tarare de asé félai raikké, ítara de asé eçé beca beci kiyot asé, mockilot asé, hén hoiyaré leikké, mani motamuti tara háite loite sari mikká de asé mockilot mazé asé, tarare de asé ekkán zagar mazé loiyaré raikké goi. Iín honó manúic repatriation goríba honó militeri hókumote loiyé de héndilla noó, oinno paáthottu loiyaré de asé loi raikké de héen noó, iín de asé ointu push back gorí wapes gorí diyé de. Yiántun arekkán niusor mazé leikké de Bangladecór mazé de asé ar ekzon foijjonto, ekzon Rohingya de asé ki diya no zaibo, sáhara diya no zaibo. Bormar de Bangladec símanar mazé de asé héndilla ziyán ei Arkanor de asé Mongdu cóor asé, Mongdu cóoror mazé de asé militeri kaunsilor sóntrac, militeri kaunsilor de ziín Arkan Armi sóntrac asé, ítarar loiyaré de asé maramari larái ónor zoriya de asé beca beci manúic ókkol héndilla decóitta manúic ókkol de asé héndilla zuddór zoriya de asé, laráir zoriya de asé héndilla Bangladecór hékula aibólla cesta gorédde asé. Ar de asé Bangladecór torfóttun hoódde ki ekzon Rohingya uddá de asé ki goittó diya no zaibo, goiltó diya no zaibo, hén hoiyaré de asé leikké. Tóile Bangladecór mazé zibá de asé ontobuktokalin noya sorkar uiththé héçe bútottun de asé zibá forasthor bicoyok upodectha Muhammod Touhid Islam zibá hoór íbar torfóttun de asé esposto gorí zana diyé de ki hén hoilé, añára de asé ar honó Rohingyare de asé héndilla ekule de asé sáhara di no fariyum hén hoór. 12,000ttú aró de asé beci Rohingya ókkol héndilla eçé aiyaré goillé goi hén hoór. Tarfore arekkánot leikké de 5,000 foijjonto de asé héndilla aibólla saádde héndilla de asé ofekká gorí táikke de héndilla de asé leikké. Arekkán niusor mazé de asé héndilla aibólla saádde 30,000 foijjonto de asé zoma ói táikke hén hoiyaré leikké de ó asé. Kintu de asé ekzon uddá de asé Bangladecór símanattun de asé koros goríyaré ekule goiltó no dibólla héndilla de asé mana gorí diyé. Zibá de asé forasthor upodectha Bangladecór ehón zibá de asé dipartmentor zimmadaror torfóttu diyé de, zibá Touhid Islam hoódde íbar torfóttun hoódde ki añára símanar mazé de asé beca beci nozordari baráito hoiyí, BGB ókkol de asé beca beci mutayin goijjé, añára de asé ekzonó de asé ki goittó no dim, Rohingya ar de asé e decót de asé añárattú sáhara dibar de asé surot nái, hén hoiyaré leikké. Tóile de asé héndilla kessú manúic susar gorí gorí de asé, mani dóra hadde yó asé, Touhid Islam hoódde íbar torfóttun hoódde riya. Tóile UNHCR hoódde ki añára de asé UNHCR or torfóttun Bangladecóre de asé beca beci request goijjé ki hén hoilé ziín de asé laráir zoriya Mog bagi adde militerir mazkánottu ziín de asé añára Rohingya musolman ókkol din din de asé mara hár de asé gór sára tor sára táibar zaga nái, tará de asé doriyat kessú morer héndilla obostár mazé de asé UNHCR de asé sáhara dibólla beca beci request goijjé de asé. Kintu Bangladecór torfóttun de asé esposto gorí hoiyé de ki añára de asé sáhara di no fariyum, ar ekzon manúic de asé eçé añárattun Bangladecór zominor mazé sáhara dibar nái, hén hoiyaré de asé clearly ki gorí dibólla UNHCR ore juab diyé. Yiántun arekkán news, yiánor mazé de asé zibá Bangladecór mazé ehón ontobuktokalin sorkar bóli hoiyaré uggúa zibá sorkar banaiyé, zibá Nobel Prize faiyé de héndilla zibá Doktor Yunus asé. híbar torfóttun de asé ziín Bangladecór mazé ziín de asé Amerikar embasi sóho oinno oinno decór embasi ókkol asé, zítarar loiyaré de asé boiçókot boiccé de héçe de asé Bangladecór torfóttun de asé sáf gorí hoiyé de ki, to toratorittú toratori de asé oinno honó ekkán decór mazé de asé héndilla de asé ze honó decór mazé Ruáingga ókkoloré loizaiyaré rakíbolla héndilla ekkán hotá hoiyé. Tóile Bormár mazé ziín de asé hálot ókkol soler híinor zoriya becá becí de asé manúic ókkol de asé ki óiye, mani rifuzi boni zargói, Bangladecór mazé aibólla cesta gorédde asé, becá becí de asé héndilla dhúkke diyó asé. Tóile de asé héndilla hálot beci mojburi hálot soledde thaimot, becá becí larái soledde thaimor mazé Bangladecór torfóttun zibá Dhaktor Yunus sáb asé, íbaye hoódde ki, teri mani arekkán tin lombor honó decór mazé, ze honó decór mazé de asé Ruáingga ókkoloré loizaiyaré de asé héndilla rakíbolla buli de asé Bangladecór torfóttun becá becí de asé rikuwes goijjé. Tóile de asé aró ki hoiyé, hoilé Nobel foriskar faiyé de, Nobel bijoyi foriskar zibá Muhammod Yunus asé, Bangladecór de asé tottobadek sorkaror neta zibá asé, íbaye de asé Septemboror 4 tarík de asé antorjatik obhibacon songstha zibá IOM asé, íbar loi uggúa boiçók boiccíl de héçe de asé furno mani boiçókor mazé de asé híbaye hotá iín de asé hoiyé, স্থানান্তরিত করা আহ্বান জানান, mani toratorittú toratori de asé, mani oinno honó ekkán decór mazé ítararé de asé hestántó goríbolla, de feçái dibolla de asé, hítara íbar torfóttun de asé becá becí rikuwes goijjé, héen hoó. De asé híyanor mazé aró de asé nisottú ki leikké hoilé militari kaunsilor adde de asé Arkan Armi hoódde hítarar loiyaré dini partir mazé maramari óiyanor zoriya héndilla de asé 8000 foijjonto de asé Ruáingga Bangladecór ekule farai giyé de héndilla hóbor ówa asé. Zin zendilla de asé Ruáingga musolman ókkol de asé 2017 mazé ó héndilla de asé militarir obhijanor zoriya de asé, militarir zulumor zoriya, militari jenosaid gorónor zoriya de asé ei manúic ókkol de asé becá becí aigil goi, yá de asé héndilla de asé manúic beci aibar mukot mazé asé héen hoiyaré. Tóile de asé 2017 mazé de asé zibá militariye operecon salaiyaré de asé héndilla Ruáingga Arkanottún de asé Ruáingga kiliyar céc gorí félaibolla de asé zibá uggúa sistem banaiyé, híyan tuloti kessú Ruáingga héçe accíl de híin de asé honó thaimor mazé tará cánti no far, ehóno de asé manúic ar kessú asé de híinoré de asé manúic híinoré ki gorí félaibolla, zaga híyanoré hári gorí félaibolla, sáf gorí félaibolla de asé hotá mani híyano de asé tuli dóijje. Tóile de asé Amerikar torfóttun de asé házar házar Ruáingga ókkoloré de asé héndilla Amerikar decór mazé loi zaibou buli hoil de asé, kintu Amerikar de asé zeddúr hoil héddur loi zanor, hé motafek de asé loi zaibolla buli Dhaktor Yunusor torfóttun de asé becá becí ki goijjé, rikuwes goijjé. Yiántun arekkán nius, yián óilde Bangladecór riport, yiánor mazé leikké de arekkán elakar mazé, ziyán Busidong elaka asé, Busidong elakar de asé uggúa burá manúic zibá de asé, zibár nam Hakim Ali buli hoó, íbar boyos óilde 50 bosór. Híbar de asé bou óiti fuain sain foijjonto de asé fañs só fuain accíl, tóile duwá héçe bútore de asé duwá maiyafua, ar de asé tinnwá morotfua. Tarfore de asé híba prai 4 mac foijjonto de asé híba ki accíl, mani fuaindar de asé kúc hóbor no fa. Tóile híba Busidong elakattún Mongdu elakar híkka de asé aigiyé de thaimor mazé. Tóile de asé híba héntun aiyaré de asé, mani híba de asé but loiyaré de asé, héndilla de asé, eçé Bangladecór ekule de asé 24 lombor kempor mazé de asé asróy loiyaré táikke diya. Tóile Ruáingga kempor mazé, i bolokot mazé de asé ekkán eganar góror mazé dalalor maiddome de asé híba ekule foóñsce goi héen hoór. Tóile Arkan elakattún de asé híbaye 5 lak Bormar thiañ diyaré de asé, héndilla bordarare diyaré de asé, ekule faraiyé goi héen hoór. Tóile híbar torfóttun aró hoódde ki, tóile híbaye Frampurottún de asé faraiyé, híbar fúañti de asé aró 10 zon foijjonto de asé manúic aiccé. Goto cómbar din de asé Teknaf Noyapara 24 lombor Ruáingga kempor elakar mazé de asé híba táikke. Hakim Ali hoódde íbaye hé kempor mazé de asé goto hoek háfta dóri de asé notun aiccé de héndilla de asé 300ttú de asé beci Ruáingga ókkol asé héen hoiyar. Tóile Hakim Ali hoódde híbar torfóttun aró hoódde, Busidongor mazé de asé Arkan Armi loiyaré, militari loiyaré maramari ónor zoriya tar de asé, híbar de asé gór bari ki ói giyé goi, céc ói giyé goi. Gór bari céc ói giyé goi, tarfore de asé híbar fuain sain, bou fua hoçé híyano de asé ki no fare, hoi no fare. Híba de asé aigiyé de héçe Mongdur toonor hañsá hañsá aiccé de asé, aiccé de thaimor mazé híbar de asé Arkan Armiye de asé híbar ki gorí felaiyé, dóri felaiyé. Ziín Mog bagi thaile asé, ítara dóri felaiyé de, ítara dóronor zoriya de asé, híbar de asé beca beci ki goijjé, zulum seton ókkol goijjé, híbattún de asé fusár asár goijjé. De asé híbare fusár asár gorí, de asé e military ya Mog bagi ókkole de asé híbare 3 mac foijjonto de asé ki gorí raikkíl, bon gorí raikkíl. Prai 10-12 din de asé cesta gorí baade de asé híbaye de asé ekule fara goijjé de, ekule fara de asé ekkán eganar góror mazé aiccé. Tóile mut hotá óilde ki, híbare de asé, íba Busidong elakar mazé maramari ónor zoriya, Mog bagi adde de asé military maramari ónor zoriya, Híba de asé héntu híbar gór duar báñgi felaiyé, furai de felaiyé, tarfore híbar fuain cáin hoçé, bou hoçé, kessú hoói no fare, aij foijjonto yó hoói no fare. Híbare de asé Mog bagiye de asé 3 mac foijjonto héçe ki gorí rakkíl, dóri rakkíl, dóri rakí baade de asé híbare abbar sári diyé, sári diyaré de asé añctho 10 din, 12 din foijjonto héçe accíl. 10-12 din baade de asé 5 lak tiya Bormar tiya diyaré de asé híbaye héntu honó dhíla honó bote faraiyaré de asé eçé 24 lombor kempot Aifen Akbor góror mazé aiccé, en hoiyaré leikké. Tóile de asé Hakim Ali hoódde híbaye de asé híbattún sát zon foijjonto manúic accíl, zibone zibito tákleó ó istiri বোমার আঘাতেই মারা গেছেন. Tará de asé ziyata tákile de asé bum foronor zoriya de asé mara giyé hén hoiyaré fúinne. Tóile bum foriyaré mara giyé de héndilla fúnile yó kintu de asé héndilla mosjid yían aijjó sóiyi né no sóiyi híyan ó híbaye eddur no zane, kintu héndilla fúnedde kintu tóile íbar femilire íbaye ki loon no fa. Aijjó foijjonto loon no fa. Hé bum maronor zoriya de asé manúic ikká kessú, ikká kessú, ikká kessú dái giyé goi. Tóile de asé beca beci motamuti besara de asé hostot mazé accíl. Te motamuti híbare de asé 5 lak tiya diyaré maincór sohojogita loiyaré de asé híba faraiyé goi. Tóile manúic ókkolor de asé hálot héndilla ar. Acá gorí tóile onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.